Leitung bup tuam a om Zomi sanggam u le nau kuamah ciat damkim tek dingin ah hong lamen ing. Nisimin leitung bup tuam a om Zomite le Pasian thu um mite ading le Pasian thu a um lai mite adingin thu i ngen den a, Topa in i thungetna hong dawng ahih manin ah tuni-in khatvei Topa kammal kikum khawm thei ding i hih manin ah lungdam phapha hang. Mihingte nuntakna khel thei bek tham lo nuntak tawntungna hong pia thei Pasian kammal eite in ah tuni-in hih Lai Siangtho kammal sinnate, tuni-in ah Mangmuhna thubu sinna tawh hoihtakin kikum kik thei manin ah lungdam mahmah hang. Lai Siangtho sinna dingin ah hih Mangmuhna thubu Lai Siangtho makaihna na neih nai kei a leh Mikang lai-in na sim nop a leh absg.adventist.org panin na download thei ding hi teh. Tua lo-in ah Zokam in zong na sim nop a leh Facebook panin ah hong contact un la hong khak ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in Topa kammalte hoihtakin ah kikum khawm in ah i vekin Topa zuan in ah ama deihna bang i lungsim kihong takin ah Kha Siangtho makaih nadingin ah ki-apna nei masa ni. A vanglian kong biak uh Topa, nong itna le nong kepnate kicing ahih manin lungdam ung. Tuni-in ah Topa aw, ciaptehna sagihte en dingin ah sin ding kikum ding hi ung. Nangmah in nong ompihna na Kha Siangtho makaihna tawh na pilnate a kiselsim thuthukte tunin kote hong theisak inla, mi pilte in a telzawh loh thute uh, mi siam mi tampite in a theihkhak loh thute uh ko nunnem lungmawl na tate tungah tunin hong theisak inla, nangmah hotkhiatna tangthu kote hong telsak in. Ka Topa Jesu min suangin nong ompih a, na Kha Siangtho nong makaihsak ding kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Ai le, tunin ah sinna ngana ahi ciaptehna sagihte, ahih kei leh seal sagihte sin ding hi hang. Tua hi-in ah hih ciaptehna sagihte nungkal sungin ah vantung tokhompi, kumpi tokhom thukhenna khan sungah bang thu teng piang hiam cih eite in en khin a, Mangmuhna a lian 4 le 5 hoihtakin ah i tel khin ta hi. Lina sungah Pa Pasian, vantung mite, ganhing lite, upa 24te le vantung mi a tul sawm lom, a tul za lomte i phat ziahziahnate i muh khit ciangin, a lian ngana ah laizial a hong ding kuamah om loin Johan a kap laitakin upa khat in ah laizial a hong thei dingin ah tuuno om hi, sihna zo-in na khempeuh a zopa tuuno om hi ci-in ah hong gen mah bangin tuni-in ah tua laizial a hong ding hi ta. Tua laizial sunga om thute tuni-in ah a kikum ding hi hang. Tua hi-in ah i Lai Siangtho bulphuh simna nei ni. Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le 10. Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le 10. Amaute in la thak khat nang hong kigo zo a, na sisan tawh Pasian ading mi, behkim, paukim, mikim, namkim pan leikhen zo na hih manin tua laizial la a, a ciamtehna phel ding na kilawm hi. Nangmah in amaute kumpi gam khat le kote Pasian nasem ding siampi-in na bawl khin zo a, amaute in leitung a uk ding uh hi, ci-in a sa uh hi. Tua hi-in ah tuuno ahih leh laizial a hong dingin amah bek mah kilawm hi, ci-in ah amaute in la thak sa uh hi, ci hi. Amaute in la thak sa uh hi. Tua hi-in ah tuni-in ciamtehna, ahih kei leh seal i cihte in ah bang thu teng huam ding hiam, bang hiam cih pen i kikum ding hi. Ciaptehna sagihte in ah thupuak hi, hih thupuak in ah leitung pawlpi khang tangthu khempeuh, pawlpi hong kipat ahi nungzuite hun, Topa Jesu van kah panin ah Topa Jesu hong kum kik ciang khit donga thu teng khempeuh a huam ahi hi. Tua hi-in ah Mangmuhna a lian 5 sunga tuuno a kiciamteh laizial la-in ah a phel hun pan kipanin, mate, a phel hun ahi Pentecost hun pan kipan to-in ah leitung bei dong ding ahi hi. Tua hi leh hih Mangmuhna sung, Kilakna sung i et ciangin ah sagih cih pen tampi tak om hi. A diakdiakin ah pawlpi sagih, ciamtehna sagih le pengkul sagih om hi. Hih teng thum pen kihuang in ah bang a gente uh a gen kikkik tawh kibangin tangthute zong a sut kikkik tawh kibang hi. Tua manin a kilamdanna tawmcik khat en lehang, pawlpi sagihte in ah Topa Jesu van a kah panin leitung bei dongah om ding, leitunga pawlpite i pawl sunga om mate, pawlpi mite i nuntak dinmun a genna hi a, hong lahtelna hi a, ciamtehna sagihte in ahih leh pawlpi le leitung kikal kizopna dinmun hong gen hi a, pengkul sagihte hi leh lungdamna thu le Pasian thu a mang lo, a zui lo, a nial mite tungah vauhilhna ahih kei leh warning piakna ahi hi ci-in ah kitelsiam thei hi. Tua manin a tomin ah hih pawl, ciamtehna sagihte i tel theihna dingin ah Lai Siangtho Topa Jesu in ah hun bei kuan ciangah a piang ding thute a genkholhnate tawh etkak ding hi hang. A diakin Mate a lian 24, 25 le Mangmuhna a lian 4 panin ah, a lian 4 a neu 1 panin ah, a lian 6 a neu 1 panin ah a lian 8 a neu 1 dong etkak ding hi hang. A masa in ah ciamtehna khatna sungah bang hiam cih leh sakol tungtuangpa a kangin ah lungdamna thu tangko hi ci gualzo mate. Tua pen Mate a lian 24 a neu 14 ah, 14na ah lungdamna thu kitangko ding hi. Mate a lian 24 a neu 14 ah lungdamna thu kitangkona hong gen hi. Tua khit ciangin ah seal nihna, thumna, linate i et ciangin ah sakol tungtuang a san, a vom le a dang ci ni mate. Lai Siangtho mun khatte a puang cin a dang. Tua in ah Mate a lian 24 a neu 6 pan 8, Luka a lian 21 a neu 11te ah galte, gal thu tawh kisai thuthangte ahi zongin ah kial, zin, ling, tuate thu hong gen a, i Topa Jesu in ah tuate hong pian hangin ah beina hong tung nai lo ding a kipatna hi pan hi hong ci lai hi. Tua khit ciangin ah seal ngana i et ciangin ah biakna tau nuai-a om khate in ah bawlsiatna hangah a kikona uh hi a, Kilakna a lian 6 a neu 9 panin 11na. Tua pen haksatna lianpi ci-in ah Topa Jesu in Mate a lian 24 a neu 21na hong gen hi. Seal gukna ah zin nakpi in lingin ni, khate mialin aksite pulh, vantung panin ah pulh ding hi ci, vantunga thupiang pian dang lamdangte hong gen a, Mate a lian 24 a neu 29na ah zong Topa Jesu in ah ni, kha, aksite vantungah lim lamdangte piang ding a, haksatna lianpi in ah nungzuih ding hi ci-in ah genkhol khin hi. Seal gukna mahmah zong bang ci leh vanpi kizial in ah tuuno hong pai kik ding hi ci-in ah gen hi. Tua mah bangin ah mihing Tapa hong pai kikna zong Mate a lian 24 a neu 30na ah kigen hi. Seal sagihna ah vantung ah nai lang sung gamdai ding hi cih pen Mate a lian 24 a neu 31na zong vansawltakte in ah teelsa mi khempeuh kaikhawm ding a, vantungah ciahpih to ding hi cih zong hong gen lai hi. Tuate khit ciangin ah thukhenna in zui ding a, Mangmuhna a lian 20 a neu 4, a neu 11 pan 12te a i et ciangin ah kum 1000 sungin ah thukhenna mah bangin ah Mate a lian 25 a neu 31 pan 32te en lehang zong thukhenna thu hong gen a, hih tegel pen etkak lehang telnop mahmah hi. Tua ahih manin ah a masa in hih ciaptehna sagihte in Pentecost hun panin ah Topa Jesu hong kum kik dong a thupiang ding khempeuh pawlpi le leitung i kizopna sungah bang thu teng piang a, koici bangin pawlpi nasepnate, a nawngkai hun om a, a thahat hun om a, bangci bangin ah gualzo thei hiam cihte tuni-in ah i en behbeh ding ahi hi. Tuni-in ah masa penpen in ah seal masa honna en ni. Kilakna lian 6 a neu 1 le 2. Tuuno in ciamtehna sagihte a masa pen a hon laitak ka en hi. Tua ciangin a nungta ganhing lite khat in kekkia ging bangin hong pai in a cih ka za hi. Ka en a, ka mai-ah sakol kang khat a na om hi. A tunga tuangpa in thal khat tawi a, amah kumpi lukhu khat kipia in, gualzawh a sawm gualzopa bangin a kuankhia hi. I Lai Siangtho a khat bel ahih leh, tua ciangin Tuuno in tua ciaptehna sagih sung panin khat a honkhiat ka mu hi. Tua laitakin ganhing lite sung panin khat in vanging bangin nakpitakin hong pai in a cih ka za hi. Ka khuadak leh sakol kang khat hong pai a, a tungah a tuangpa in thal khat a tawi hi. Ama tungah lukhu khat kipia a, a gualzopa hihna tawh a gualzo dingin a kuankhia hi. Hih lai-ah ciamtehna sagih lakah khatna hong kihongkhia hi. A kihonkhiat ciangin ah Johan in ah bang mu hiam cih leh sakol kang khat mu hi ci hi. Sakol kang. A tungah tuangpa in ah galhiam tawi hi ci. Bang galhiam cih leh thal tawi. In ah a lutungah lukhu khu hi ci. Kumpi lukhu khu hi ci. Tua hi manin ah hih tengah hih a tuangpa sakol kang, a kang i cih ciangin ah Pasian limcing, sianthona limcing hi a, sakol kang tunga tuangpa in ah Topa Jesu limcing ahi hi. Topa Jesu bek hi lo in ah Topa Jesu i makaih pawlpi, nungzuite pawlpi hi, pawlpi masa a limcing ahi hi. Tua hi in ah hih sakol kang pen pawlpi masa limcing ahi mah bangin ah pawlpi masa hun in ah Pentecost hun lai in ah vangliatna, mate, Sawltakte a lian 1 a neu 8 en lehang. Ahi hangin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi, a ci hi. Kha Siangtho hong tun ciangin amau bang ngah ding ahi a le, vangliatna ngah ding ci hi. Tua manin ah vangliatna ngah in ah galdo dingin ah hong kuankhia uh a, amaute in ah gualzawhna tawh hong kuankhia in, gualzo pen a gualzo lai dingin ah, a zo ngekngek dingin mate hong kuankhia hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi in ah sakol kang tungah tuang thu i et ciangin ah Kilakna Mangmuhna lian 19 a neu 11 panin a 16 i sim ciangin, van kihong a om ka mu a, ka mai-ah sakol kang khat a na om hi. A tunga tuangpa muanhuai le thuman kici hi. Amah in thutangin thukhen a gal a do hi. Ama mitte meikuang lai tawh kibang a, a lu tungah kumpi lukhu tampi a khu hi. Tuate tungah kuamah theihpih theih loh amah bekin a theih min kigelh hi. Sisan sungah kidiahsa puantual khat in kizem a, ama min Pasian thu ahi hi. Vantung galkapte sakol kang tungah tuangin a siang a paak mahmah saihadial puan hoih silh uh a, amah a zui kawikawi uh hi. A kam panin minamte sattuk nading namsau hiam khat hong dawkkhia hi. Amah in amaute sik ciang tawh uk ding hi. Amah in a thahatpa Pasian thangpai-ah a lungsona lenggah sukna a tuancil hi. Ama puan tung, puantual tung le a phei tungah kumpite kumpipa, topate topa ci-in hih min kigelh hi. Tua manin ah sakol kang i cih in ah Topa Jesu limcing ahi hi. Khazih sakol kang tungah tuangin ah van gal honte tawh hong pai-in puankang silh in ah, tua puankang silhpa pen Khazih hi a, nihvei kum kik ciangin zong mi siangthote gum dingin ah hong pai ding cihna ahi hi. A kang in sianthona lim hi a, thaltawi i cih in ah galsimna, na nakpitakin sem a, thuman galdona cih hong lak ahi hi. Thaltang le gualzawhna tawh kisai in ah i et ciangin ah Late lian 45 a neu 45 en lehang, thutak kiniamkhiatna le thumanna hanga gualzo dingin na kumpi thupina tawh tuangta in. Na taklam khut in a mulkimhuai sepnate lak ta hen. Na thaltang hiamte in kumpipa galte lungtang sutlet henla, nangma khenuai-ah minamte puk uh hen. Na thaltangte in ah minamte sutlet henla, thaltang in ah gualzawhna, vangliatna, khalam galdona hong lak ahi hi. Tua hi manin ah tua sakol tunga tuangpa in ah thaltangte tawi-a gualzopa cihna in ah Topa Jesu hong phawksak hi. Hih sil masa in ah lungdamna thu tangkona Pentecost pan kipan in ah gualzo a Pasian gam a kikekna hi a, gam tampite Pasian gam suak toto lai ding hi cihna hong gen ahi hi. Efesa pawlpi hun sungah lungdamna thu manlang taka kizel a, nungzuite hun a kizelh sungin ah nungzuite hun hi phadiak hi. Gentehna in hang Kolote lian 1 a neu 23 ah bang na ci hiam cih leh, tua pen lungdamna thu pana piangkhia lametna pan kihei lo a, kiptakin kilama note upna ah na om suak uh leh cihna ahi hi. Hih lungdamna thu vannuai-a nungta khempeuh tungah a kitangko na zaksa uh hi a, keimah Paul tua lungdamna thu nasempa ka suak hi. Vannuai-a nungta khempeuh tungah kitangko ci-inah leitung bup a kizelhna thu zong Paul in na gen hi. Bang hanginah tua hun laitakin leitung bup kizelh nading manlang mahmah inah lungdamna thu pen gualzo mahmah hiam i cih ciangin tampi tak, a hang tampi tak om hi. A masa pen inah gamvai tah a en lehang tua hun laitakin leitung bup pen Zomate i uk hi a, leitung bup ah ukna khat ahih maninah thu kizelhna pen khualzin inah pai-a tangkona ding pen lem mahmah hi. Passport kisam lo hi, gam khat le gam khat pai nading. Bang ciah tua uk khempeuh pen Zoma gamte ukna ahi hi. Tua banah Zoma gamte in pen kizopna lampi, kizopnate nakpi takinah khangtosakin puah uh ahih maninah manlang takin khual kizin thei a, olno takinah Pasian thu tangkona mundang khuadangte ah tung thei hi. Tua mah bangin tua hun laitakinah a kizang lai inah Greek lai hi a, Zomate inah Greekte kiang panah laksuk tua teng khempeuh tawh laite a tamzaw pen Greek tawh ki-at ahih maninah Pasian thu tangkona Greek pau, Greek lai tawh tangkona pen manlang takinah kisem thei hi. Bata pian kul, kamphen kul nawn lo hi. Tua banah ngaihsutna mahmah zong Greekte i ngaihsutna le thu ngaihsutnate philosophy in huzam mahmah ahih manin amaute in a thakthak ngaihsutna thak pen nakpi takinah lamen le muak uh hi. Gentehna bangin Athens khua ah Paul in thu a gen laitakinah Athens mite inah Paul i thugen a thak a zak ngei lo ahih maninah lamdang sa in zong lunglut inah sang thei pah uh hi. Tua mah banginah tua hun lai-ah amau ngaihsutna thak, muhna thakte pen thupi sa in lawp uh ahih maninah tua hangin zong Pasian thu nakpi takin kizel baih hi. Tua teng khempeuh lakah a thupi penpen in Kha Siangtho in amaute makaih ahih manin nakpi takin gualzo uh hi. Vangliatna nei inah a paipaina uah na lamdang bawlin Pasian i ompihna amaute tawh kilangin amaute in hanciamin sem ahih maninah Topa amau tawh omkhawm a gualzo uh hi. Ahi zongin hih gualzawhna pen nungzuite hun sung kum zalom masa sung ciang bek hi lo a, Topa Jesu nihvei hong kumkikna ciang dong Pasian thu inah gualzo tawntung ding hi cih pen hong lak ahi hi. A gualzo pa bangin kuankhia in gualzo lai dingin a kuankhia hi a cih mah bangin hong gualzo toto ding a, a guallel tawh a kibat hangin mun khatkhatte hong mit dide tawh a kibat hangin Pasian thu inah a tawp dong gualzo veve ding hi cih hong lak ahi hi. Tua ahih maninah Topa Jesu nung i zuihna ah tu laitak a i thuaknate ngaihsun loin Topa a gualzo Topa eite tawh omkhawm ding hi cih mitsuan den hi lehang Topa in eite hong gualzawhpih i lungnopna om ding a, i thahatna omin Topa nasepna lawptakin a sem zo ding hi hang. Tua le a banzom inah ciaptehna nihna le ciaptehna thumna en suk ni. A masa inah ciaptehna nihna en ni. Koi kimu thei hiam cih leh Kilakna lian 6 a neu 3 le 4 a kimu thei hi. Tuuno in ciaptehna nihna a hon ciangin a nungta ganhing nihna in hong pai in a cih uh ka za hi. Tua ciangin meikuang banga san sakol khat hong pusuakkhia hi. A tunga tuangpa leitung pan lemna lakkhiat theihna le mite khat le khat kithahsak theihna vang kipia hi. Amah namsau lianpi khat kipia hi, ci-in a gen hi. Hih lai-a sakol tunga tuangpa in kua hi ding hiam? Nih ni. Pasian mite tungah Pasian in a tawntung inah lungnopna le hehpihna pen kamciam den hi. Nungzuite in zong lai a khak uh ciangin lungnopna le hehpihna note tawh omkhawm ta hen ci-in lungnopna ding, hehpihna ding, kilemna ding pen Pasian mite tungah kiciam den a, Pasian in zong a deihsak thu ahi hi. Ahi zong tua lungnopna pen Topa Jesu tawh kizopna pan bekin a kingah thei hi. Johan a lian 14 a neu 27. Johan a lian 14 a neu 27 i et ciangin ah, lemna note kong nusiat hi. Ka lemna note kong pia hi. Leitung piak bangin note tungah kong pia kei hi. Na lungmuang kei unla na lau kei un, na lungmang kei unla na lau kei un, ci-in ah Topa in ah lemna, lungnopna hong pia hi. Lungmang kei un, lau kei un, ci-in ah Topa in ah eite hong pia hi. A lian 16 a neu 33 Johan sungah, bang na ci lai hiam cih leh, note in kei sungah lungnopna na ngah nadingun hih thute kong gen khin ta hi. Hih leitungah note na lungmang ding uh hi. Ahi hangin kilungkhauhsak un, leitung ka zo zo hi, a ci hi. Kei sungah lungnopna na ngah theih nadingun hih thute kong gen khin zo hi. Tua lungnopna i cih pen Topa tawh kizopna bek a, Pasian sung bekah lungnopna kingah thei hi. Tua leh hih lai-ah leitung panin ah lemna lakhia theih nading, mite khat le khat kithahsak theih nadingin a vang kipia cih ciangin ah bang a gen nuam hi ding hiam? Isaiah lian 57, a neu 21 i et ciangin ah bang na ci hiam cih leh, Isaiah lian 57, a neu 21. Migilote adingin lungnopna a om kei hi, ka Pasian in a ci hi. Migilote ading lungnopna om thei lo hi, ci-in na gen hi. I Topa Jesu mahmah in zong bang ci hiam cih leh, leitungah denin ah lemna hong pia hi hang ci napi-in, Mate a lian 10, a neu 34 panin ah 36 en lehang. Mate a lian 10, a neu 34 panin ah 36 ah, leitungah kilemna puak dingin hong pai hi, ci-in na vawh kha kei un. Kilemna puak dinga hong pai ka hi kei a, namsau khah dinga hong pai ka hi zaw hi. A pa langah tapa pangsak ding, a nu langah tanu pangsak ding, a teeknu langah monu pangsak ding, mi khat gal ama innkuanpihte amah hisak dinga hong pai ka hi hi, ci-in a gen hi. Tua leh Topa Jesu pen hih sakol tungah tuangpa maw leh, a kilah gal a kipiangsak, namsau a khah. Hih munah i et ciangin ah lungdamna thu a sang lote in, Topa Jesu in zong a genna bang ci hiam cih leh, lungdamna thu na tangko ciangin note hong kilangdo ding hi, ci-in ah Mate a lian 10, a neu 34 sungah hong gen hi. Tua hi manin ah lungdamna thu tangkona langdo ciangin a sang lote in tua lungnopna ngah lo ahih manin ah kilangdo nang piang ahi hi. Gentehna in ah hih hun sung pen AD 100 panin ah 313 kikal sung hi a, tapidawte in ah kumpipa Caesar bia ding maw, Jesu bia ding ci a tel ciang amau Jesu bia ding hi a, kumpipa bia nuamte tawh hong omkhawm thei nawn lo ding hi. Nek le dawn ah hong kibang nawn lo ding a, sepzia bawlziate ah kibang nawn lo hi. Tua manin ah a kibang lote pen nungta khawm thei lo ding a, a kilem lo mah hong suak ahi hi. Tua hangin Jesu a telte a dingin ah leitung a telte tawh amaute a kikhenkhen hong hi ding a, leitung a teel mite in ah amaute tungah lungnopna om thei loin, a na khempeuh ah langdona tawh kibang den ahih manin ah amaute in ah langdote hong suak ahi hi. Tua manin ah tapidawte pen a langdo ding a, a bawl tawh a kibangna ciang khat hong om ding hi. Tua hi in ah hih lai-ah bang ci hiam cih leh, lungdamna thu in ah innkuan sung khenkham ding, mite kikhensak ding in ah Lai Siangtho teltakin hong gen hi. Tua hun sungin ah pawlpite le leitung kikhenna nakpi takin om a, tua hangin ah sihna le bawlsiatna nakpi takin om hi. Sakol in ah san a cih mah bangin ah, a san in ah sisan limcing hi a, hih hun sungin ah Pasian mite nakpi takin ah a pualam panin bawlsiatna a om hun ahi hi. Pasian mite in bawlsiatna thuak in ah, a mite in nakpi takin bawlsia a, khat le khat kithah theih nading thu kipia hi, a ci ahi hi. Tua hi in ah, hih in ah Pasian mite in ah midangte that hi zaw loin, Pasian mite in ah lungdamna thu a tangko ahih ciangin, a sang lo, a ngai nuam lote in ah tua lungdamna i puak lungnopna ngah thei lo ahih manin ah kilemna om thei lo a, mite sung pan ah kilemna lakhia tawh kibang ahi hi. Hih lai-ah i tel ding ah, sakol tunga tuangpa in ah kilemna lakhia a cih ciangin, mite a kilem kim lai kilem lo sak a, a sutawh nawi hi loin, lungdamna thu a puakna hangin lungdamna thu sang lote in tua kilemna pen sang lo ahih manin ah buaina le kitotna piangsakin, kikhenna piangsakin, kithahna dong a piangsak ahi hi cih i phawk ding i kideihsak hi. Tua hi leh a ban zomin en lehang, seal thumna, ciaptehna thumna, Mangmuhna a lian 6, a neu 6, 5 le 6. Tuuno in ciaptehna a thumna a hon ciangin, a nungta ganhing a thumna in hong pai in a cih ka za hi. Ka en a, ka mai-ah sakol vom khat a na om hi. A tunga tuangpa in tawitehna kop khat a khut ah a tawi hi. Tua ciangin a nungta ganhing lite lakah aw khat tawh a kibang khat in, ni khat thaman ding mangbuk kuat, Mate, Mangbu, denarius 1 le ni khat thaman dingin mangbu ham denarius 3 hi. Ahi zongin lenggah zu le sathau siasak kei in a cih ka za hi. Hih tengah en lehang sakol in ah a vom hi ci. A vom i cih ciangin ah a vom le a kang bel kilehbulh ngel ahi ve maw. A vom in ah, a kang in ah siangtho hi leh a vom pen nin, ahih kei leh buah hong suak ding hi. Tua manin ah hih hun sung pen AD 313 panin ah 538 sung kikal hi a, pawlpi sagih tawh i et ciangin ah pawlpi thumna hi Pergamum pawlpi tawh a hun kituak ahi hi. Hih kikal hun sungin ah nakpi takin lampialna hong kipankhia a, Pasian thu gilkialna hong kipan hi. Hih lai-ah mangbu, aman ah tehna tawi ci-in ah tehna ah Pasian thu hong teh ding hi ta, leitung tawh hong teh in ah tawikhaina ah a kilekna hong en hi. Tua hi in ah tawitehna ah mangbuhte kiteh in ah ne cih pen nakpi takin ah an tawm cihna hi hi. Mate a lian 20 a neu 2-nate en lehang zong, hih John hun lai, nungzuite hun lai in ah denarius dangka tang khat pen mihing khat hi, thaman khat hi. Tua in ah mihing thaman khat in ah innkuan bup nek dingin ah lei zo hi. Ahi zongin sil thumna i et ciangin ah ni khat thaman in ah mi khat nek ding bek lei zo cih ciangin ah ante in ah nakpi takin tam man cihna hi. Ahi zongin ah hih lai-ah an i cih ciangin ah taksa an a gen ahi kei hi. Hih tengah en lehang mi tampi takte in ah Lai Siangtho a khiatna vuah lenggah zu le sathau, hih an mangbuh i cihte in ah pumpi a ding a kisam mahmahnate hi a cihna nakpi in ah teltakin a kimu thei hi. Gentehna in ah Joel a lian 2 a neu 20 le 19 en lehang. Joel a lian 2 a neu 19-na ah bang na ci hiam cih leh, Topa in amaute dawng ding a, keimah in an lenggah zu thak le sathau kong puak hi. Na khamtak uh a na nek dingun kicing ding hi. Minam dangte nuihsat in na om nawn kei ding uh hi. Tua manin ah Pasian i thupha, Pasian ompihna kilatna ahi an lenggah zu le sathau khamtaka nekna in ah Pasian thupha le Pasian ompihna kilatna ahi hi. Hosea a lian 2 a neu 8 en lehang bang na ci hiam cih leh, Hosea a lian 2 a neu 8-na ah, keimah in tua nu an zu thak le sathaute pia in amaute in Baal adingin a zat uh ngun le khamte a pia ziahziah pa ka hih lam amah in hong thei lo hi, ci. Hi in ah hih an zu, lenggah zu le sathau cihte pen Pasian i piak le thuphate cihna pen hong kilang hi. Tua hi in ah nuntakna dingin a poimawh mahmah le kisam thute hi. Hi in ah hih hun laitakin ah Lai Siangtho kinusia in ah mite in Pasian thu kialpi nakpi takin thuak in ah kha kialpi tung hi cihna a gen nuam ahi hi. Khaici i cih in ah Pasian kammal hi a, Mate a lian 13 a neu 3 pan 10 ah khaici vawhpa in ah tua khaici cih in ah Pasian thu a vawh. Luka a lian 8 a neu 11-na mah zong Pasian thu mah hong gen hi. Tua in ah Mate a lian 4 a neu 4 ah zong Pasian kammal in ah nuntakna an lum hi cih hong gen hi. Tua ahih manin ah hih hun sung in ah nuntakna Pasian thu an pen nakpi takin tawm hi a. Amos a lian 8 a neu 11 panin ah en lehang. Amos a lian 8 a neu 11 panin ah i et ciangin ah, leitungah kialpi kong tunsak ciangin an duh tui duh dangtak a kialna hi loin Topa kammalte zaknopna kialpi hi ding hi. Tua hun hong tung ta hi, thupi pen Topa in cikhia hi, ci-in ah hih hun in ah kialpi, Pasian thu duhna kialpi tung ahi hi. Sakol kang in ah lungdamna thu nakpi takin kizelhna nasepna ahih mah bangin sakol vom in ah a lehlam hi a, lungdamna thu, Pasian thu pen nakpi takin ah gak ciphun le sel ciphun ahi hi. Ahi zongin ah sathau le lenggah zu khoih kha kei in, sukha kei in, ci-in ah a gen hi. Tua in ah bang hiam cih leh sathau i cih ciangin Pasian Kha Siangtho a gen hi a, lenggah zu i cih in ah Pasian in hehpihna tawh hong piak ahi Jesu sisan limcing ahi hi. Tua hi a lungdamna thu mite kiangah a kisel kisel cipin Pasian kammal kialpi nakpi takin a tung a tun hangin ah hotkhiatna a om theih nadingin ah Kha Siangtho in na nakpi takin ah sem lai veve hi. A diakin hotkhiatna a zong mite adingin ah Kha Siangtho in, Pasian in ah Kha Siangtho pia in lampi honsak hi ci-in ah hih lai kimu thei hi. Tua hi manin ah Kha Siangtho le Jesu sisan pen mite i kimawlpih theih le nasep a khakcip thei hi lo a, a deihte adingin ah tua pen a khawnkhong a kipia ahi hi. Ahi zongin ah Pasian kammal ahih leh mite in khakcip kha thei mah ding hi. Hih hun sungin ahih leh diakdiakin ah Pasian kammal nakpi takin kikhakcip in mite tungah Pasian kammal tung lo ahi hi. A ban zomin ah seal lina en suk ni. Kilakna a lian 6 a neu 7 le 8 en ni. Tuuno in ciamtehna lina a hon ciangin a nungta ganhing a lina in hong pai in a cih aw ka za hi. Ka en a ka mai-ah sakol dang khat a om hi. A tunga tuangpa min Sihna kici hi a, gawtmun in a nung mahmah a zui hi. Amaute in leitung seh li suah seh khat, namsau, kialpi, pulpi le leitung gamsate a thah theih nading vangliatna kipia hi, ci hi. Tua hi-in ah sakol mel in ah bang mel hiam cih leh Lai Siangtho mun pawlkhatte puang ci-in ah ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun ah bang ci-in ah a dang mel, mate, a dang mel om hi ci. Hi-in ah ciaptehna thumna sungah Pasian thu, Pasian kammal kinusia in kiselcip in kinawlkhinna hangin khalam nakpi takin ah kiamsuk ahih manin a siphial nakpi takin a cina ahihna khalam sihna ahih kei leh khalam cinat mahmahna limla ahi hi. A dang i cih ciangin ah cina mel pua, dam mel lo, thahat mel lo cihna ahi hi. Hih hun pen pawlpi sagihte a i et ciangin ah, Tiatira pawlpi hun sung hi a, leitung tangthu et ciangin ah khuamial hun sung ahi hi. Dark Ages i cih khuamial kum, khuamial khang sung hi-in ah nakpi takin ah khalam sihna ahih kei leh khalam cinatna hun ahi hi. Hi-in ah sihna le gawtmunte in ah zui, a min mahmah sihna kici hi ci. Hih hun sung a nei leh Pasian thu a zui nuam Pasian mite tampi tak a kithah hun sung, pawlpi mahmah in, pawlpi min pua a Pasian nasem a kisa mi tampite in Pasian thuman a zong mite, a zui nuam mite nakpi takin thatin gam sungah tai tampi tak om a, pawlpi kim sungah hih bangin ah siatna tampi tak omna hun sung ahi hi. Hih seal lina in ah sihna le siatna a sam a muak tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu nialin, Pasian kammal a nial manin amaute tungah siatna nakpi takin ah hong tung ahi hi. Hi-in ah i et ciangin ah leitung mite seh li suah seh khat aman ah a thah theih nadingin a vangliatna kipia hi ci. Leitung mite seh li suah seh khat. Seh li suah seh khat i cih ciangin ah a dim hi lo hi. Hih lai-ah i et dingah bang hiam cih leh Pasian in ah Mangmuhna lian 1 a neu 8na i muh mah bangin Jesu in ah sihna le hankhukte tungah gualzawhna nei in a gualzopa ahih manin aman na khempeuh ukcip in ah sihnate in ah ei tungah ukcipna nei lo a, aman ah tawmkhat bek zo ding hi cih hong lahna ahi hi. Tawmkhat bek zo ding hi cih lahna ahi hi. Tua manin ah Thuciam Lui lai hun ah en lehang, Siampi Laibu a lian 24 a neu, Siampi Laibu a lian 26 a neu 21 panin ah 41 ah, 21 panin ah i simsuk ciangin ah, kei nong langbawl lailai uh a ka thu nong man nop kei uh leh na mawhnate uh tawh kituakin na thuaknate uh a zah sagih valin ka sahsak ding hi. 22 a neu, gamsa gilote kong dosak ding a, na tate uh hong tuahsakin na ganhonte uh ne ding a, note tawm mahmah in na lampite uh gamhing a suak ding hi. A neu 25, thukhunte na palsat uh leh na palsatna uh pulakna in note tungah namsau kong tungsak ding hi. Note khuapi sungah na nungkik uh ciangin note lakah pulpi kong tungsak ding a, na galte uh khut sungah hong kipia ding hi, ci-in ah gen hi. A neu 26 simsuk lehang, anlum hong puakte ka khaktan ciangin Numei 10 in thuk khatah anlum em thei ding uh a, teh tektek in a hawm cipcip ding uh hi. Na ne ding uh a, ahi zongin na kham zo kei ding uh hi, ci-in ah hih sungah siangtakin hong gen hi. Topa thu na nial uh ciangin ci, kei nong langbawl uh ciangin ci-in ah, ka thute na palsat uh ciangin hih thute hong piang ding hi ci. Namsau hong khah ding hi. Kialpi hong tungin teh ngiatngiat in na ne ding uh a, ahi zong na kham kei ding uh hi ci. Pulnatna kong tungsak ding hi ci. Na tate uh gamsate ne in na gante uh tuah ding a, tawm khat bek cian ding hi uh teh ci-in ah Siampi Laibu a lian 26, a neu 21 panin simsuk lehang teltakin kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih thute, hih lite in ah namsau tawh siatna, kialpi tawh suksiatna, pulnatna tawh suksiatna le leitung gamsate tawh suksiatnate in Pasian thu zuih lohna, Pasian thu nawlkhinna le Pasian thu man nop lohna, thu palsatnate hanga, bangci ding hia, samsiatna kamciamte ahi hi. Ahi zongin ah samsiatna kamciam ahi lo, Pasian thu i zuih a leh ci-in ah hamphatna thupha kamciamte zong Thuhilhkikna lian 28 sungah tampi tak kimu thei hi. A ban zomin ah seal ngana en suk ni. Ciaptehna ngana in ah Mangmuhna lian 6, a neu 9 panin ah 11. Amah in ciamtehna ngana a hon ciangin Pasian thu hang le citaka teci a pan nasate uh hanga kithatte khat khate biakna taunuai-ah ka mu hi. Amaute in a siangtho le a thuman thuneipi pen Topa aw, leitunga tengte thu na khen ding le kote sisan phulakna ma bangtan sawt lai ding hiam ci-in nakpi-in a kiko uh hi. Tua ciangin amaute puantual pak khat ciat kipia a, amaute in a naseppih a sanggamte uh a kithat lai dingte a kim masiah a na ngak lai zek dingun kigen hi. Ina ahi mun i et ciangin ah Topa Pasian thu hang le citaka teci pansanna hanga a kithatte kha biakna taunuai-ah ka mu hi ci. Hih lai-ah kha i cih ciangin ah bang a gen nuam hiam? A sisate kha a cih dan, kha i up ciangin ah a nungta lai, a si thei lo kha cih hi lo in ah, kha le Pasian Lai Siangtho in kha hong cih ciangin ah nuntakna pumpi tawh a om nuntakna zong a gen ahi hi. Kha sagih, Kha Siangtho sagih a zong, kha sagih, kha in ah pumpi tawh a omte a cihna ahi hi. I pumpi mahmah a gen hi. Tua in ah biakna, biakinn ah i et ciangin ah, Siampi Laibu a lian 4 a neu 25 te i et ciangin ah, biakinn ah biakna kipiak ciangin ah, biakna tau nam, altar ci ni mate, biakna tau nam nih om hi. Khat in ah bang hiam cih leh biakbuk pua a om ahi. Biakbuk tual konglutna om ahi. Meihal biakna tau hi a, khat in ah biakbuk siangtho mun a om ahi. Meihal, gimnamtui halna tau ahi hi. Ahi zongin hih lai biakna tau i cih in ah, biakna tau nuai a om i cih in ah, a pualam a om, bang ci ding hia, hih meihal biakna a kipiakna tau a gen nuam ahi hi. Tua nuai ah Siampi Laibu a lian 4 a neu 25 ciangin ah, biakna a kipia gan sisan pawlkhat a kitheh khit ciang a om laiteng pen biakna tau bulah sung ding hi ci-in ah gen hi. Tua in ah hih kha i cih ciang ah upna hangah a si Pasian tungah a citak mite, a diakdiakin ah Roma pawlpi a thah mite a gen nuam ahi hi. In ah upna hanga site in ah, Topa aw, na thukhenna cik ciang ding hiam? Bangtan sawt lai ding hiam ci-in ah a kiko uh hi. In ah Pasian in a mangngilh ta bang sa kha mah hi. Ahi zongin ah Pasian in mangngilh het lo hi cih kimu thei hi. Abel sisan Pasian kiangah a kiko bang tektekin, mate, Piancil lian 4 neu 10na, Abel sisan Pasian in ah na naupa, na sanggampa sisan kei kiangah lei panin hong kiko hi a cih mah bangin ah, Abel sisan a kiko mah bangin ah midikte sisan Pasian kiangah kiko in ah Pasian kiang tung hi. Luka lian 18 a neu 7 i et ciangin ah, Pasian in sun le zan ama kianga kiko a teelsate ading thu khensak loin om ding hiam? Amaute ngaksaksak ding ahi hiam ci-in ah Topa Jesu in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih teng i et ciangin ah, khat veivei na thuaknate pen sauvei na sa lo kha hiam? Pasian in hong mangngilh tawh kibang na sa kha hiam? Ahi zongin ah Topa in ah a hun a tun ciangin ah thu khen pelmawh ding hi. ama tungah a teelsate thu khensak lo dingin ah Pasian ngakngak ding hiam ci-in Topa Jesu in gen hi. Hang a citak midikte kikona Pasian in za hi. Amaute pen puantual a pak khat ciat pia hi ci-in hong gen hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 4 le 5-na ah Sardis tungah a gen bang ci hiam cih leh, a puansilh uh a buahsak lo Sardis a mi tawmno ka nei lai hi. Amaute santham ahih manin puanpak silhin kei tawh tonkhawm ding uh hi. A gualzopa in amaute tawh a kibangin puanpak a silh ding hi. Nuntakna laibu panin a min ka phiat ngei kei ding a, a Pa le ama vansawltakte mai-ah a min ka pulak ding hi, ci-in ah gen hi. Tua hi-in ah hih pen pawlpi ngana tawh zong kituak pah a, mate, Sardis pawlpi tungah a piak puanpak i cih-in ah nuntakna hotkhiatna puanpak, Isaiah lian 61 a neu 10-na ah zong zipi pa puan hoih tawh, monu puan hoih tawh kizem in ah, mate, mopa dawn ding bangin a kizep bangin hotkhiatna puanpak Pasian pia hi a cih mah bangin ah puanpak amaute khat ciat pia hi. Mangmuhna lian 7 a neu 9-na i et ciangin zong bang, Johan bang mu hiam cih leh, hih teng khit ciangin ka en a, ka mai-ah kuama sim theih loh minam khempeuh pan, beh khempeuh pan, micih pan le pau khempeuh panin mihon tampi tak kumpi tokhom le Tuuno mai-ah a om uh hi. Amaute in puantual pak silh uh a, a khutuah nisuh hiangte a tawi uh hi, a khutuah nisuh hiangte a tawi uh hi ci. Puanpak in mi siangthote nunzia ding a siangtho hotkhiatna limla ahi hi. Amaute Pasian mangngilh lo a, amaute khat ciat puanpak pia in nuntakna hotkhiatna pia hi. Ahi zongin amaute in ah Khrist hong pai kik a mi khempeuh amau sepna tawh kituak a thaman a piak ni, a tawntung lungdamna amaute a piak ni ding le a kicing lungnopna a piak ni ding a ngak ding uh kigen hi. Khrist hong pai kik ciangin amaute hong tho ding uh a, a nasepih a sanggamte tawh omkhopna ding un ah amaute tawmvei sung kingaksak lai hi ci hi. I vek khempeuh in ah vantung a lutkhawm dingte i hi hi. A tung masa om loin a tung nunung om lo a, na ngak lai un ci ding hi. Mate, tua manin ah tu laitakin vantung a tung khol zong na om tuan lo a, Lai Siangtho sung kigen Mosi te, ahi zongin ah Elijah te, Enoch te, Topa Jesu le a sih laitakin ah han kihong a, a van kah ciangin amah tawh a tontote sim loh kuamah vantungah tung nai lo a. Peter mahmah in zong tu laitakin David zong a han sungah eite tawh om lai, ei a te tawh omkhawm lai hi a cih mah bangin David te ahi zongin ah Abraham te mahmah zong han khut sung om lai a vantung tung nai lo hi cih i phawk ding kisam hi. Amaute in eite, mate, a nasepih a kithat lai ding, a si lai dingte hong ngak uh hi ci-in ah i tel ding kisam hi. A ban zom in ah ciaptehna gukna en ni. Ciaptehna gukna in ah, ciaptehna gukna, Kilakna lian 6 neu 12 panin ah 17. Amah in ciamtehna gukna a hon laitak ka en hi. Tua laitak nakpi takin zin a ling hi. Ni kelmul kigan ippi vom bangin vom a, khapi a bupin sisan bangin san hi. Thei a gah nunungte huih khauhin a mut pulh bangin vana aksite lei-ah a kia hi. Lai zialzial bangin vanpi kizial a, mualpi le tuikulh khempeuh omna mun pan kikhinkhia uh hi. Tua ciangin leitunga kumpite, uliante, galkap mangte, mihaute, thahatte, sila le sila lote khempeuh leihawm sung le mualtung suangpi lakah a bu uh hi. Amaute in mualpi le suangpite kiangah hong vuknelh unla, kumpi tokhom tunga tupa maitang pan le Tuuno thangpaihna panin hong sel un. Bang hang hiam cihleh amaute thangpaihna ni thupi hong tung hi. Kua in thuak zo ding hiam ci-in a sam uh hi. Tuni-in ah ciaptehna ngana sung a i et ciangin ah Pasian mite kha in ah nakpi takin kiko in huhna ngetna i za khin zo hi. Tua huhna pen a sawt lo in ah Topa in dawng ahi hi. I gukna ah Topa Jesu hong kumkikna ding ahi hi. A zon kumkik ma deuh in ah tua ciaptehna gukna a kihon ciangin ah zin nakpi takin lingin ni mial vom in ah kha sisan bangin om a, aksite van panin ah pulhkhia hi ci-in ah gen hi. Tuate pen tangtung khin zo hi. Lai Siangtho lui lai-in zong bang na ci hiam cihleh Isaiah a lian 13 a neu 10 le 13 ah. Isaiah a lian 13 a neu 10, 13 i et ciangin ah, vantungah aksite le amau vuklamte a tang kei ding uh hi. Nisuak kim lai kimelsak dinga khapi zong a tang kei ding hi. 13na, tua ahih ciangin thahat pen Topa thangpai-a a hehna a kuan ciangin vante ka lingsak dinga leitung a omna munah a kilok ding hi. Mate lian 24, a neu 29. Mate lian 24, a neu 29. Tua lungdon nite khit phetin, tua haksatna nite khit phetin ah, ni kimelsak dinga kha a tang nawn kei ding hi. Van panin aksite kiasuk dinga vana omnate kiling ding hi. I Topa Jesu in ah ciantakin hong gen khin hi. Hih limlamdangte a nuai-a bangin a tangtung khin zo hi. In ah zin nakpi in ah a ling tangthu a kiciamteh 1755 kum November kha ni 1 ni in ah Portugal-te gam khuapi ahi Lisbon zin lingpi nakpi takin ah hong ling hi. Mi 20,000 val si uh hi. Tua khit ciangin ah 1780 kum May kha 19 ni in ah zingsang nai 10 kim panin ah ni nakpi takin mial a, akte nangawn giltang kikin khuavak kimu lo hi ci-in ah tangthu a ki-at hi. Tua ni mah in ah nitak ciang May kha 19, 1780 kumin zong kha in ah sisan bang lian, sisan dim bang lian bangin ah san hi ci-in ah tangthu ah ki-at hi. Tua mah bangin ah November kha 13, 1833 kumin zong nakpi takin vana aksite khuakhal hun ciangin ah singtehte huih in nungin a mut let bangin ah kizaizai in ah a tukna mun koi lam tu hiam cih etnop phial leh leitungah koi teng tu a hiam ci-in ah lunglut huai phialin kizaizai in ah aksi pulh hi ci-in ah tangthu sungah zong na kiciamteh hi. Ahi zongin ah van laizial banga kizial ni ding pen hong tung nai lo a, nai mahmah kha ta ding hi. Mawhna in ah Pasian kiang panin eite hong taikhiasak a, Adam le Eve te in ah mawhna a bawl uh ciangin Pasian kiang pan a buk mah bangin Topa Jesu hong kum kik hun ciangin ah mite, migilote, Pasian thu a nialte, lungdamna thu a sang lote, ama thu mang lote in buh in ah mualte suangte a keng vukin ci ding uh hi ci-in ah hih ciaptehna gukna in ah eite hong hilh hi. A neu 15 i et ciangin ah leitung kumpite, uliante, galkap mangte, mihaute, thahatte, sila le sila lote khempeuh in ah tua bangin ci ding uh hi cih ciangin Pasian thukhenna tawh a kipelh thei ding, Pasian thukhenna pan a peng ding, Pasian thukhenna a nial thei ding le, bang ci dih a, tua sung panin ah a taisim thei ding pen kuamah om lo hi. Ulian pen pan ahi zong a neu pen dong bangzah takin gam ulianpi hi-in kumpi aana i neih hangin Pasian mai-ah i vek khempeuh in thukhenna kibangin thuak ding hi hang. Ahi zongin i upna tungtawn le i sepna, Topa Jesu i sanna tungtawn le thukhenna thuak ding hi hang ci-in ah eite in ah i thei hi. Tua ahih manin ah eite khempeuh pen tu laitakin a ciaptehna gukna ah a nungtate i hi hi. Leitung bup ah lungdamna thu a kizelh masiah hih ciaptehna nunung ahi Topa Jesu hong kumkikna pen hong piang nai lo ding hi. Tua kikal sungin eite a om i hi hi. Ahi zongin ah eite a ding a lungdamhuai thu in bang hiam cih leh Johan masa a lian 4 a neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, thukhen ni cianga muangtaka i omna dingin hih bangin eite lakah itna hong kicingsak hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah amah tawh i kibang hi. Topa tawh kibanga itna i neihna, ama itna hangin ah eite in thukhen ni ciangin muangtakin lau loin ah i om thei ding hi. Kua ding zo ding hiam, mate, kua in thuak zo ding hiam a cih laitakin eite in ah lungmuang takin i om theihna dingin ah Pasian itna sanga, Pasian thu i zuih a, Pasian i letkim ding pen nakpi takin ah kisam hi. In ah i lesson sungah pawlpi, hih ciaptehna sagihna bel hong gen nawn ken, ahi zongin lesson sagihna a i et ciangin zong ciaptehna sagih hong gen nawn lo a, pengkul sagih tawh hong pan ziau ahih manin ah ciaptehna sagihna pen tawmcik khat behlap suak ni. Ciaptehna sagihna pen Mangmuhna Kilakna lian 8 a neu 1na bekah kimu thei hi. Amah in ciamtehna sagihna a hon laitakin nailang sung ding khawng vantung a sip dide hi ci. Ciaptehna sagihna pen tom mahmah hi. Nai lang sung ding khawng vantung sip dide hi ci. Sakol tunga tuangte in a nasepna zo ta a, Pasian mite kiciamteh khin zo a, mate. Tua khit ciangin ah huih lencipte zong amau zo khin ta a, haksatna lianpi teng zong bei khin ta a, Khrist nihveina hong pai kik ta hi. Jesu Khrist leitungah hong kum kik ciangin ah Pa Pasian sim loh vantungah nuntakna lim lo, vantung mite amah tawh paikhawm ding hi ci-in ah Early Writings, Ellen G. Laimai 16na kimu thei hi. Mate lian 25, a neu 31na zong bang kici hiam cih leh, mihing tapa vansawltakte khempeuh tawh ama minthanna tawh hong pai ciangin vantung minthanna tawh kumpi tokhom tungah hong tu ding hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah vantung mi khempeuh in Topa Jesu tawh hong kumsuk ding ahih manin ah vantung gamdai ding hi ci-in ah gen hi. In ah eite a dingin tuni-in a lungdamhuai thu in leitung haksatna tampi tak om a, pawlpi in nakpi takin bawlsiatna thuakin, Pasian thu in ah nenniamna le nawlkhinna thuakin a mitcip ding, a sicip ding bangin a omte hangin hong nungta kik a, ama mite hong khanglo kikin, a cianlai ama mite Topan tha hong pia kik a, a tawpna ama tungah citak mite Topan hong kaikhawm kik ding a, nuntakna lukhu hong pia in gualzawhna tawh amah i bia ding hi cih pen kimu thei ahih manin ah nakpi takin eite a ding lungdamhuai hi. Tua banah ama itna hangin eite in lau lo takin ah thukhenna mai-ah ding ding hi hang cih zong mu thei ahih manin ah nakpi takin thupi hi. Tua manin ah tuni in sanggam nunaute, Topa a dingin ah na hun na piaknate Topa in hong guaksuaksak lo ding a, Topa na itnate nidang sangin ah a kiam zawk khak a leh Topa kiang thu ngen in ah, Topa hong it semsem nuam ing, nong itna bek mah tawh kei thukhenna mai-ah dingtang zo ding ka hih manin itna hong neisak inla, nidang lai-ah nang kong it sangin tu hong itsak zaw semsem in, hong it nuam zaw semsem ing ci-in ah nakpi takin thu nget ding kisam hi. Topa in thukhen ni ciangin a lauhuai kuamah ding zo nawn, kua ding zo mawk ding hiam, kua in thuak zo ding hiam a ci-in ah mi tampi tak kapin thumin om laitakin, nang in maitai takin, aw ka ngakngak Topa hong pai ta maw ci-in lungdam maitai na dawn theih nadingin tuni in hun nang kiangah om hi. Hun pen sauvei om nawn lo ding a, ahi zong na hun neih khempeuh, na hun neih sunsun Topa adingin na piak a leh Topa in ama hun khempeuh tawh nang pia in gualzawhna hong pia ding hi. Topa in ah i kikupna khempeuh a picing zaw le a kician zaw dingin Kha Siangtho tawh makaih henla hong telsiamsak ta hen. I kikupnate midangte in na ngai henla na za sawn hen ci i deih a leh, like na tawh hi zongin, i Facebook ah share na tawh hi zongin ah, lawm dangte tungah message tungtawnin khakna tawh hi zongin ah, Pasian na sepna nang zong mapang thei hi teh. Kitel lohna khawng om a, theih beh nop om le zong Facebook tungtawnin ah kidong thei in ah kikum thei lai hi hang. Topa in ah mimal kimciat thupha hong pia henla, maikal ciangin ah kimu kik ni. Topa thupha.